De'pi gaga idi. Iyaro Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam maruddanini lao ridi umma'na. Sebelum kita menyatakan kerinduan dan kecintaan kepada Nabi, Nabitta mariolo maruddani lao ridi. Sebelum irampe asenna Nabitta, Nabitta mariolo mario rennu rampe asenna umma'na. Kita belum hadir, Rasul sallallahu alaihi wasallam sudah menggambarkan bagaimana kerinduannya kepada kita umatnya. بالله من الشيطان الرجيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين. نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. قال تعالى في كتاب القرآن الكريم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا. وقال أيضا، وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم، إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق. صدق الله العظيم وصدق رسول صلى الله عليه وسلم. Saudara kaum muslimin, jamaah yang insya Allah mammagi-magi engki riammaseri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Mammula-mulanna de'gaga werekkada kaminang maraja nawedding irampe ri wettu malebbi'na Puang Allah Ta'ala, ri laleng onrong kaminang malebbi'na Puang Allah Ta'ala. Iyanaritu sukkuruki mappoji lao ri hadire'na Puang Allah Ta'ala, nasibawai werekkada alhamdulillahi rabbil alamin. Nasaba engkannami koritu apatiroanna nennia pammasena lao ridi atanna, naweddingngi atitta, naweddingngi maringeng watakkaleta simata mangngolo lao ri undanganna Puang Allah Ta'ala, iyanaritu berejama. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala menerima amal ibadah kita di siang hari ini. Amin ya rabbal alamin. Salam dan salawat kepada baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, salah satu siaga egana apatiriong, iyarega pammase maraja iya nabberang Puang Allah Ta'ala lao ridi atanna, iyanaritu naengkanna hadire'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sarekkuammengngi nawedding mancaji sulo ri laleng pettanna lino, nennia sarekkuammengngi engke mancaji akkacuereng, sarekkuammekki engkaki salama ri lino, nennia salama ri ahera. Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sekarang ini kita sudah berada di bulan Rabiul Awal. Biasa itella idi makkeda bulan Maulid, uleng ammaulukeng. Di mana kita ketahui bahwa bulan Rabiul Awal adalah bulan di mana Allah Subhanahu wa Ta'ala menghadirkan cahaya yang lebih terang menderang dibandingkan bulan purnama. Tala'al badru alaina, yang sangat dinantikan oleh seluruh umat. Jangankan kita, bahkan seluruh alam menanti-nanti kehadirannya. Iyanaritu engkanna ifancaji Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya tossi idi ri seseta to mateppe'na lao ri Puang Allah Ta'ala. Farelluki mario rennu na engkanna hadere'na bulan Maulid, uleng ammaulukeng, nasaba engkannami ancajingenna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini yang perlu kita harus gembira akan kehadiran bulan Maulid. Seddiwi mancaji parentah lao ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Makkeda Puang Allah Ta'ala di dalam surah Yunus ayat yang ke-58, "Qul bifadlillahi wa birahmati." Qul, puadangngi, e Muhammad, makkeda, bifadlillah, nasaba apatiroanna Puang Allah Ta'ala, wa birahmatihi, nasaba pammasina Puang Allah Ta'ala, pancajiwi tu makkeda, fabidzalika falyafrahu, sibole-boleku mario rennu, nasaba engkanna apatiroanna Puang Allah Ta'ala, yarega pammasina Puang Allah Ta'ala. Apa itu yang dimaksud apatiroanna Puang Allah Ta'ala? Yarega apa yang dimaksud pammase marajana Puang Allah Ta'ala? Nafarellu ifakkeguna yarega marirennuki nasaba engkanna. Iyanaritu, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Allah Subhanahu wa Ta'ala tidaklah mengutus Rasul sallallahu alaihi wasallam kecuali menjadi rahmat, pammase lao ri sininna alangnge. Salah satu nikmat atau karunia pammase marajana Puang Allah Ta'ala, iya napaturu ri aseng lebo'na tanae, iyanaritu engkanna ancajingenna Nabitta, hadere'na Nabitta ri aseng lebo'na tanae. Oleh karena itu, sebagai orang yang beriman, kita diperintahkan atas karunia tersebut, atas rahmat tersebut. Sesungguhnya kita diperintahkan untuk bergembira. Mario rennuki nasaba engkanna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jamaah yang dimuliakan Allah, salah satu kemuliaan dan keagungan Rasul sallallahu alaihi wasallam, iyanaritu idi de' tengka mite magaro tappana Nabitta. Kita tidak pernah mendengarkan bagaimana indah dan lembutnya suara Rasul. Kita tidak pernah berdampingan duduk dengan Nabi. Bahkan kita tidak pernah bersentuhan dengan kulit lembutnya Rasul sallallahu alaihi wasallam. Nasaba atanrengenna Nabitta, karena keagungan Rasul sallallahu alaihi wasallam, kendatipun kita yang terpaut sangat jauh dengan waktu, hampir 14 abad yang lalu, terpaut waktu yang sangat jauh, nekke ri wettunna irampi asenna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ada getaran kerinduan dalam hati seorang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sekira-kira iyanaro kapa yaseng uddani yase'na uddanie. Allahumma salli wa sallim wa barik alaih. Kita tidak pernah memandang wajah Rasul. De' dengka mite magaro tappana Nabitta. Kita tidak pernah melihat bagaimana model bentuknya hidungnya Rasul. Nekke wettunna irampe asenna Nabitta, tinri watakkaleta, rede ri laleng atitta, maruddani lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jamaah dimuliakan Allah. Akan tetapi, parellui ipahang sibawa madeceng. Sebelum kita mengatakan atau menyatakan kerinduan kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam, de'pai teppui aleta makkeda maruddanika lao ridi, e surona Allah Ta'ala, Rasul sallallahu alaihi wasallam mariolo puadai alena maruddani lao ri umma'na. Kita belum mengucapkan kalimat kerinduan kepada Nabi, Nabitta mariolo mengungkapkan kerinduannya kepada kita. Kita belum hadir, jamaah dimuliakan Allah. De'pi gaga idi. Iyaro Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam maruddanini lao ridi umma'na. Sebelum kita menyatakan kerinduan dan kecintaan kepada Nabi, Nabitta mariolo maruddani lao ridi. Sebelum irampe asenna Nabitta, Nabitta mariolo mario rennu rampe asenna umma'na. Kita belum hadir, Rasul sallallahu alaihi wasallam sudah menggambarkan bagaimana kerinduannya kepada kita umatnya. Seddi wettu, jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, maddeppungengngi Nabitta sibawa para sahabat. Nainappa ri wettunna maddeppungenna sininna sahabae, Agana makkutana Nabitta, pertanyaan yang belum pernah ditanyakan Rasul kepada para sahabat. Agana makkutana Nabitta makkeda, "Eh, sahabatku, wahai seluruh para sahabatku, tahukah engkau siapa itu yang paling mulia di sisi Allah? Aga missemmiga niga kaminang malebbi ri sesina Puang Allah Ta'ala?" Karena lantaran pertanyaan ini belum pernah Nabi menanyakan kepada para sahabat. Yero wettue, Pak, sitengnga-tengnga maneng sahabat e. Karena terheran-heran, nasaba nappanna makkutanangi Nabitta, siapa yang paling mulia di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ri wettuero, Pak, hening, sunyi, sepi, mamekko maneng sahabat e. Nabi mengulanginya kembali, "Wahai seluruh para sahabatku, tahukah engkau siapa yang paling mulia di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala?" Aga engka seddi sahabat napperrengi alena, naberanikang alena jawabi pakkutanana Nabitta. Aga namakkeda, "Ya Rasulullah, eh surona Allah Ta'ala, sekira-kira itu pakkutanatta makkeda niga kira-kira kaminang malebbi ri sesina Puang Allah Ta'ala?" Makkero sahabae, "Sekira-kira yang paling mulia adalah malaikat." Nangkalinganna jawabanna sahabatna Nabitta macawa-cawa cabberu, Pak. Tersenyum Rasul sallallahu alaihi wasallam. Apa kata Nabi? "Wahai sahabatku, memang tongeng betul yang engkau katakan itu. Memang tongeng yero malaikae kaminang malebbi ri sesina Puang Allah Ta'ala. Tetapi wajar kalau malaikat mulia di sisi Allah. Nasaba memang yero malaikae ripancaji pole ri Puang Allah Ta'ala dari nur cahaya. Ya simata melo beribadah, massompami bawang jamanna lao ri Puang Allah Ta'ala. Bahkan engka malaikat naparenta Puang Allah Ta'ala beribadah simata tettommi bawang gangkanna esso kiame. Engka malaikat naparenta Puang Allah Ta'ala simata ruku'mi bawang najama gangkanna kiame'na lino, de'na tokkong. Engka seddi kelompok malaikat naparenta Puang Allah Ta'ala simata suju'mi bawang, de'na tokkong gangkanna kiame'na lino. Engka malaikat naparenta Puang Allah Ta'ala massompa simata tudang tahiya'mi bawang, de' nengka nasuju, de' nengka natettong gangkanna kiame'na lino. Tapi nasaba alebbirenna umma'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah Subhanahu wa Ta'ala naparentaki idi umma'na Nabitta ipegau'i sininna gau'-gau'na malaika'e. Naparentaki Puang Allah Ta'ala esso wenni simata tettong, simata ruku, simata suju, simata tudang tahiyya. Artinya apa, jamaah dimuliakan Allah? Nigi-nigi tau tettongeng sumpajang berejama'e, nigi-nigi tau tettongeng sumpajang lima wattue, insya Allah maserro malebbi'pi daripada malaikat di atas langit. Jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, makkeda Nabitta, tongeng tu jawabanmu. Malaikat adalah makhluk yang mulia, tetapi kata Nabi, bukan itu yang saya maksud. Wajar malaikat mulia di sisi Allah karena dia semata-mata beribadah kepada Allah. Lalu ada sahabat lagi memberanikan dirinya menjawab pertanyaan Rasul, "Ya Rasulullah, eh surona Allah Ta'ala, sekira-kira tau kaminang malebbi'e ri sisina Puang Allah Ta'ala, iyanaritu nabi dan rasul." Nangkalingasi jawabanna sahabatna, macawa cabberu si Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aga namakkeda, "Betul, tongeng tu muasengnge sahabatku. Betul, nabi dan rasul adalah makhluk yang mulia di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sangat wajar mereka mulia di sisi Allah. Nasaba alena iparenta pole Puang Allah Ta'ala. Mereka adalah nabi, mereka adalah rasul yang diturunkan wahyu kepadanya. Sangat wajar kalau mereka adalah sangat mulia di sisi Allah." Tetapi makkeda Nabitta, "Bukan itu yang saya maksud." Lalu kembali para sahabat, sitengnga-tengnga, Pak. Nainappa engka seddi sahabat nabaranikang alena tettong menjawab pertanyaan Rasul. "Ya Rasulullah, eh surona Allah Ta'ala, sekira-kira tau kaminang malebbi ri sisina Puang Allah Ta'ala, iyanaritu idi para sahabatmu, ya Rasulullah. Kami yang paling mulia, sahabatmu yang paling mulia di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala." Aga nacawa cabberu si Nabitta. Makkeda, "Tongeng, betul kalian itu sahabatku yang mulia di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wajar kalian mulia, nasaba mita wahyukku, mita aleku, engkau bersanding denganku, engkau bercengkrama denganku, engkau melihat dan membuktikan wahyuku, engkau berperang bersama diriku, maka sangat wajarlah kalian para sahabatku mulia di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tetapi kata Rasul, bukan itu yang saya maksud. Aga namamekko manenna sahaba'e, makkeda cappu'ni pappebalinna pakkutananna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pada waktu itu heninglah suasana. Beberapa waktu kemudian, engka seddi sahabat makkeda, "Ya Rasulullah, iyatu fakkutanatta hanya Allah dan nabinya, rasulnya yang mengetahui. Idi'mi bawang missengngi sibawa Puang Allah Ta'ala." Ketika sahabat mengatakan bahwa pertanyaanmu, ya Rasulullah, yang mampu menjawab dan mengetahuinya hanyalah Allah dengan engkau nabinya, maka pada waktu itu Nabi menundukkan kepalanya. Cannunnu kasi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa yang terjadi, jamaah dimuliakan Allah? Kenapa Nabi menundukkan kepalanya? Iyaro Nabitta cannunnu, dari kejauhan para sahabat melihat kondisi keadaan Nabi. Naite sahaba'e, bebbe wae matanna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terri marenni Nabitta, bahkan di dalam riwayat, terri Nabitta gangkanna marica maneng pili'na. Bahkan di lain riwayat dikatakan, terri Nabitta tassinge-singe, bahkan marica maneng janggo'na. Akhirnya para sahabat pun juga ikut bersedih. Seketika itu pula Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan tangisannya yang sangat luar biasa. Rede atinna Nabitta nataro maruddani lao ri selessurenna, nainappa napacunga alena dengan lirih, dengan suara lembutnya makkeda, "Eh sahabatku, majeppu iye essoe maruddanika lao ri selessurekku. Hari ini, wahai sahabatku, saya merindukan saudaraku." Aga metteni Abu Bakar As-Siddiq, "Ya Rasulullah, kami adalah saudaramu." Makkeda Nabitta, "De, tinnia. Kalian adalah para sahabatku, ashabi, kalian adalah sahabatku. Tetapi ketahuilah hari ini, saya sangat merindukan saudara-saudaraku." Aga namakkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Tuba liman ra'ani wa amana bi." Upe'pa, bahagia, keberuntungan bagi mereka yang memandangku, lalu dia beriman kepadaku. Lalu Nabi mengatakan, "Tuba, thumma tuba, thumma tuba liman la ra'ani wa amana bi." Makkeda Nabitta, "Upe'pa, upe'pa, upe'pa tau de' nengka mite aleku, dia beriman kepadaku," kata Rasul sallallahu alaihi wasallam. Aga napaterri-terri manenni sahaba'e, makkeda, ternyata yang melihat Nabi itu hanya mendapatkan satu keberuntungan, tetapi orang yang tidak pernah melihat Rasul mendapatkan tiga keberuntungan dari Rasul sallallahu alaihi wasallam. Upe'pa, upe'pa, upe'pa tau de' nengka mite aleku, justru dia beriman kepadaku. Siapa kira-kira yang narampe Nabitta, yakko tennia idi umma'na Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Nataro tanrena uddaninna Nabitta, kita belum hadir, jamaah yang dimuliakan Allah, narampeni, nagambarkangngi Nabitta lao ri sahaba'na, liwa' maruddaninna lao ri idi umma'na. Bahkan jamaah yang dimuliakan Allah, nataro tanrena uddaninna, kasih sayang dan cintanya, pappojinna lao ri umma'na. Sampe-sampe ri wettunna melo ireddu nyawana Nabitta, de' nelo mate Nabitta, nyawanya, ruhnya tidak mau berpisah dengan jasadnya sebelum ada jaminan dari Allah untuk umatnya. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Eh Jibril, sampaikan kepada kekasihku Muhammad bahwa hari ini saya telah menjamin dirinya akan masuk ke dalam surga sebelum nabi yang lain." Aga namakkeda Nabitta, "Itu untuk saya, wahai Jibril, mana untuk umatku?" Makkedasi Puang Allah Ta'ala, "Sampaikan Jibril bahwa hari ini Rabbnya telah menjamin umatnya masuk ke dalam surga terlebih dahulu sebelum umat-umat yang lain." Nappai kasi Nabitta melo ireddu nyawana. Na ri wettunna ireddu nyawana Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Kuniro narasaka peddi'na sakaratul maut. Aga namasailesi Nabitta, naitai malaika kalakala maut. Makkeda, "Eh, sahabatku, kalakala maut. Makko pale peddi'na tane'na dahsyatnya sakaratul maut?" Makkeda kalakala maut, "Iye, ya Rasulullah, beginilah dahsyatnya sakaratul maut." Aga sinaconga Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maddarari marellau, maranna-ranna ri olona Puang Allah Ta'ala, makkeda, "Eh Puang, begini ternyata sakitna dahsyatnya sakaratul maut. Cukup engkau timpakan kepadaku ya Rabb, aja lalo talangi kasi ummakku, nasaba ummakku de numpawai." Saking cintanya Nabi kepada kita, ketika ingin beliau merasakan sakitnya sakaratul maut, Nabi tidak menyebutkan istrinya, Nabi tidak menyebutkan keluarganya, Nabi tidak menyebutkan sahabatnya. Naikia Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ricappa amatengenna, idi nateppu, "Ummati, ummati, ummati." Jamaah dimuliakan Allah, mari kita renungkan, sangat besar cintanya Nabi kepada kita. Pertanyaannya sekarang, lettu tegani pappojitta lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Kesempatan, jamaah dimuliakan Allah, Allah hadirkan kita, hidupkan kita, diberikan kesempatan kita bertemu dengan bulan Rabiul Awal. Ario rennuki nasaba arengkanenna ancajingenna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bukan hanya sekedar melaksanakan acara seremonial maulid, tetapi parellui ipaham makkeda, "Qul in kuntum tuhibbunallah." Eh Muhammad, puadangngi ummatmu makkeda, nigi-nigi to mappoji lao ri Puang Allah Ta'ala, "Fattabi'uni, ikuti aku." Yakko maccue'ni ummatmu lao ri iko Muhammad, "Faqul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni yuhbibkumullah." Yakko maccue'ni lao ri Nabitta, insyaallah yuhbibkumullah, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala akan mencintai hamba-hambanya. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala, iya idi engkae maddeppung ri lalenna alebbirenna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, rede simata redena, rio rennu engkanna hadere'na bulan Maulid, na engkanna apatirong marajana Puang Allah Ta'ala, pammase marajana Puang Allah Ta'ala, iyanaritu engkangenna ancajingenna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita menjadi umat-umatnya, insya Allah, yang semakin hari semakin menanamkan kerinduan kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam dengan memperbanyak salawat kepada baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ketahuilah, barang siapa yang bersalawat khususnya di hari Jumat, maka sesungguhnya salawatnya itu akan langsung dihadapkan di sisi Rasul sallallahu alaihi wasallam. Nabaliwi magatti Nabitta salawatta. Allahumma salli wa sallim alaih. Allahumma salli wa sallim alaih. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala perkenankan kita nanti insya Allah berkumpul beserta dengan Rasul sallallahu alaihi wasallam. Minimal engki Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam nangakuiki mancaji umma'na, nainappa nalaki syafaat, insya Allah. Mudah-mudahan kita masuk kelak di surga pammasena Puang Allah Ta'ala. Amin, amin, ya rabbal alamin.